Moni nde ku USA mu 2022 nzimayi uyu zinake Kimberly Mulligan amakhala ndi amuna ake dzinawo Matthew Mulligan abambowo ndi ana awo atatu. Matthew anazazindikira kuti mkazi wawo uyu Kimberly akupanga chibwezi ndi bambo wina ankadza agwirira ntchito zinake Daniel. Daniel uyo nayenso anali ndi mkazi oti anapanga chinkhoswe koma amakhale alimodzi anali ndi ana awo. Matthew anamuwuza mkazi wake upanga chibwezi ndakugwira. Mkazi anangoti musadandaule ndikathetsa. Sanakane anangoti ndikathetsa. Anakhala zaka 9 abambo aja kupeza kuti mabanki mukuoneka ma transactions kuti pakutuluka ndalama modabwitsa kuti ndalama zikupita kuti mpaka ndalama mafika 60,000 kuti ndalama zikutuluka mnyumba mu banki mwawo chani nkuzapeza kuti ndalama zija zikumapasidwa kwa ndani kwa Daniel yemwe uja. Ngumfunsa iwe mesa unanduza kuti chibwezi ichi wathetsa. Iye nkunena kuti ndinathetsa koma chinayambiranso kenako zosadziwika bwino soyeza kuti panatha zaka 9 akupanga be chibwezi nseri. Matthew jasama akwiya amangunena mtima ulipe kuti uthetse chibwezi. Nde mu 2022 anapezeka kuti anamuwuza mkazi wake kunena kuti ndifuna kuti ukathetse undipase umboni kuti wathetsa chibwezi icho. Amayiwo nkunena okay chabwino ngati ukufuna tiye konko kunyumba kwake kwa Daniel uko ukachita kundimva ndikumuwuza kuti chibwezi chatha. Abambo ajada tiyeko chabwino zodabwisa anthu akuluakulu wina wa zaka 49 wina wa zaka 50 chani kaya kutengana kulowa mgalimoto ati ulendo kuyendesa kupita kunyumba kwa Daniel atafuna akathetse chibwezi. Akudziwa ati kuti kunyumba kwa Daniel kuli mkazi ndi ana. Daniel sakudziwa china chilichonse kuti kubwera anthu aja kutulukira. Matthew aja kutuluka basa ati kufikira kumuyankhula Daniel anali mu garaja. Mamota amuyankhule bwinobwino kutulusa mfuti. Ndayo se anali atabisa mfuti kuti akupita kukamutani kwa mombera. Matthew kuona mfuti kuyamba kuthawa mathamangisana panja ngati za mfilimu kuzopezera nawonso a Daniel anali nayo yawo mfuti kutulutsa kumaomberana ngati mfilimu wina pa uku nduku. Daniel anapezera anaomberedwa phazi ndi bondo nkumayesera kuthawa komabe Matthew aja akumuthamangisa. Akaziwo akuthamangaso kusokosera pamene paja chibweziwo akazi a Matthew. Ndi ataona kuti nayenso mwini nyumba sakuilola watenga mfuti ina anthu aja anathawira mgalimoto. Matthew ndi mkazi wake koma Matthew uja kumaombera abe faina amayendesa galimoto anali mkazi wake Kimberly. Masitu ati kumaombera abe nayenso Daniel kuti kunyumba kuli ana anga kuli akazi anga kutenga chimfutiso nayenso kumaombera. Galimoto ja ikupita tsoka ito chipolopolo china chinafikira kumuombera Kimberly uja pakhosi. Kufera pompo basitu Matthew kumapita kuimba foni ku polisi koma pobwerera anatenga maliro. Apezeka kuti amapanga chibwezi za chipongwe kuti kumunyoza mamuna wake choncho makhala pa chibwezi mamuna umadziwa kumangomuyankha mamuna ali mtima zi kumapitirizabe nkunyamuka unena kuti ndikupita kukathetsa chibwezi kunyumba akudziona kuti kuli mkazi wina kaya kunali kudelera kaya chinali chani wakapeza kuti waomberedwako ndi iyeyo. Nde nkhani inali ku court. Matthew amanena kuti ine sindinamuombere ndani sindinamuombere Kimberly wamuombera Kimberly ndi Daniel. Zinali ndizoona koma Matthew anamuombera Daniel. Ndi anali ndi mulandu oombera Daniel. Mulandu wake ofuna kupha kunena kuti sunapite kuti ukayankhula nawo unapita kufuta kuwapha wakhala kuchisunga mu mtima kwa zaka 9 kuti wakhala kudziwa kunena kuti mkazi wako ali ndi chibwezi ndipo wakhala kuchisunga mu mtima kwa zaka 9 ndi kuti unapita kuti ukamuphe ndipo kuziwa kuti pakhomo pali ana mangoombera chisawawa choncho. Ndi anapezeka kuti after milandu yonse amene wazengedwa mulandu wokupha umupha Kimberly si Daniel amene anaombera uja. Wazengedwa mulandu ndi mamuna wakeyo anati iye chipanda kupanga zonsezo kunyamuka kupita uko nyumba kwampeza munthu pakhomo pake ndi mfuti uyoyo amangodzira defend pakhomo pake. Nde wapezeka kulakwa pa mulandu opha mkazi wake ngakhale iye sanamuombere mkazi wake. Ndi amuchaja zaka zosiyana milandu yosiyana mulandu wina woombera Daniel amuchaja kandi 12 years mulandu woombera mkazi wake manslaughter amuchita sentence to 12 years zonse pamodzi chifukwa chonena kuti iye anachoka kupita pakhomo pa munthu ndi uyo amadzidefenda. Imenezo ndi nkhani zina wapezeka olakwa pamene anthu ena amaona ngati kuti sapezeka olakwa. Zimenezo ndi nkhani za manyengatoni ndi mmene zimathera zikomo kwambiri.